Pokala presidenti wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi ndimadziwa kuti ena samapumanane bwino chifukwa ndikamalankhula siku ndi siku makamaka chilungamo kukulankhulira nino a Malawi pali antongwetongwe ena amene samapumanane bwino ndipo samandionera diso labwino amafuna ine olo nditafa. Tinanenapo pakati apo kunena kuti pakati panopa kuli mapulani kuchokera ku boma la MCP limene achita lilizi ndalama zambiri zimene zizi ndalama zili ndi komiti yake, ndipo komiti imene cholinga chake ndikuonesesa kuti azigula atolankhani, kugula andale opepera, kugula maaktivistiso opepera, komanso kupereka ndalama kwa maaktivist ena opepera amene akati adya amadya kuzera kwa andale. Ndipo inu a Malawi ndinu mboni kunena kuti anthu ngati amene osopano mwayamba kuwaona ayamba kutulusa maaudio omalimbana ndi anzawo akatulusa maaudio akuti munthu yo ndi activist komano ntchito yake ndikuchita vet ndikumayankha maaudio a anzake, koma ati iyo ndi activist oyimirira a Malawi chino ndichoopsa kwambiri. Mwana wa Chabe Bon Kalindo from Njeza Village TE Mabuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa munyanane ndipo simonati ndipo nde ndalama muono ngadi zochuluka kumabe tithokoze Mulungu amakhala ndi plani pamene munthu wapanika, pamene ena akusowa zochita akupeza kandalama ndithu kuzera ku chipani cha MCP ndi boma lolephera ili akumadya ndithu kangachepe kuchoka all the way from South Africa umphawi utavuta, komanso kuchoka muzombamu umphawi utavuta ndikumadya ndithu zili bwino. Panopa mwayamba kugwirisa ntchito sopano aganyu zonena zitakutherani nde mwayamba kumagwirisa ntchito aganyu kuti azilimbana ndi Bon Kalindo komanso maactivist ena a genuine amene akuwayimirira a Malawi zeni. Chosangalatsa ndichonena kuti a Malawiwo aini yake a Malawi amene ife timawalankhulira, amene ife amatikonda, amaziwa okha kunena kuti amene akulankhula chilungamo ndi ndani. Ndi chifukwa chake ma social media mukungotukwanidwamo chifukwa a Malawi anakuziwani. Koma above everything ndikufuna ndikuuzeni kuti ine sindimagwedezeka. Ndipo ndimamva mawiki apitawo kuti ati ine ndili mmodzi mwa anthu amene akufuna kuchosedwa moyo wawo muno Malawi, limodzi ndi Timothy Ntambo, Bon Kalindo, Ntanyiwa komanso Nyamata Wabakiri Muluzi TV ndafuna ndikuuzeni kunena kuti mwina enawo mukonza kuwakwanisa kuchosa miyoyo yawo, koma ine ndine woopserapo kwambiri. Ndipo I'm waiting for that day limene muzakonze chiwembu chanu khandi anthu akunja khandi akuti kuti muzachose moyo wa ine, muzayerekeze muzaone zimene ziti zizachitike. Mwina mmango ndiona ndipo I am even ready to die for Malawians. Koma zokuti inu mungandinyumwise ine kuzera ati kwa maactivist opanda ntchito amene ana atha kalekale, ine sindingagwedezeke ndipo sindimaopa munthu. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo tazayerekezeni muzaone zimene a Malawi azakupangeni.
ndipo tumusaone ngati chani iyayi Amalawi ndi anthu okwiya kwambiri mu boma limeneli ndi boma limeneli la MCP, boma la nkhanza kwambiri, boma limene ana ena munkangomva kuti kunali MCP chipani cha nkhanza, chipani chokupha, chipani chodyesa anthu ng'ona. Ndiganiza tsopano mwazionera nokha kunena kuti MCP si chipani chozavotera. Ndipo zisankho zimene zikubwerazi ndikufuna ndikupempheni inu ana amene mwangobadwa kumene kunena kuti zisankho zikubwerazi ngati mukufuna kukavota kukasankha atsogoleri, yang'anani ku UDF, yang'anani ku Afodi, yang'anani ku DPP, yang'anani mwina ku chipani mwina cha Ambewe ndi zipani zina za genuine, osakhala china chilichonse. Si chonse chati chubwi ndiye kuti chaoloka, ayi, koma chati kapakapa ndiye chaoloka. Ana inu musamasusuke motero kuti ngakhale AIMF yachita kulengeza kunena kuti ngati kuti kukhale ziko limene anthu ati akumane ndi mavuto, ziko limene anthu akumane ndi mavuto opsa, IMF ti imeneyoyo ndi ziko la Malawi, kumene zinthu zikwere molapisa kwambiri. Chaka chake chinocho cha 2024 ati ziko la Malawi onenatu azungu IMF ija imathandiza ziko la Malawi paja mmaziwa ana inu eti, mwina simuziwa ana inu eti, ngati kuli ziko lopempha limene linaphunzitsa anthu kupempha amene mmaona opemphawo. Ziko lake ndi la Malawi, ndi akunena kuti ati ziko linolo kukhala njala zinthu zikwera kuposa pa Zimbabwe. Paja nthawi inake ku Zimbabwe anthu amanyamula ndalama mu galimoto lole, koma kukasindisa ku banki imakakhala 10,000 kwacha. Kunonso ku Malawi zichitika. Tikunena kuti mukamasankha mayina ama president muzikaona kuti kodi zina la president ili ndi ndani, chifukwa akunena kuti ati china chilichonse kunoko chakwera ndipo chikwera chizakweranso. Ndiye osamakasankha dala mayina a zinthu zokuti mukuchita kuoneratu kunena kuti chimene ndagwirachi chakwera, ichonso chakwera. Ayi, musamakasankhe mayina ngati amene wa ana inu. Tikunena tu ana inu amene mwangobadwa kumene, amene simukuziwa kuti dziko lanu likupita kuti. Ndiye mukayang'ane usogoleri wa ku UDF, mukayang'ane usogoleri wa ku DPP, mukayang'ane usogoleri wa kwa Mbewe, mukayang'ane usogoleri wa Ford. Ndipo malipoti amene ine ndikulandira ngati president wa anthu osauka pamene tikukonzekera ulendo opita kumakayendera ma president amenewa, anthu akunena kuti inu a opposition musagone ndipo mupange chimvano cha mavu, mukhale pamodzi mugwirizane kumeneko. Makamaka inu a DPP, UDF, Afodi ndi zipani zokhazo zimene Amalawi aziyika pasogolo kuzikhulupirira, ati musapange manyaka ndipo asaone wina wache osusuka adana naye akugwira ntchito ndi ng'onazi, akugwira ntchito ndi afitiwa, akugwira ntchito ndi anthu okuphawa, akuti asakuoneni mukupanga zimenezo. Uwu ndi uthengatu umene ukuchokera kwa Amalawi amene akukumana ndi mavuto woopsa mu ziko lawo, ndipo sizinayambe zachitikapo. Inu taona ni ziko la atsogoleri ongoziwa kuba, koma alibe welfare ya anthu, kuyang'ana anthu amene akuvutikira, anthu amene analandira pensioni akulephera kuchita access ndalama zawo, kufufuza amangoti mbwere mawa koma ndalamazo zitabedwa. Anthu ena akumapita kuti akatengeza compensation zawo, koma kupita kwa mangoti ayi mbwere mawa. Ma ministry mu anthu akuzunzika, ngakhale ma ministries ena mazi kulibe, magesi kulibe.
kodi tu ziliko tu kuiona office ndi office, department ndi department, kumapezeka kuti kumeneko kulibeko mazi, kulibeko magesi. Ziliko ulamuliro umene wachakwera muziko la zinthu zokuti zingokwera deire, ndipo anthu akuzunzika kopya muno Malawi. Choncho ndikupempheni kunena kuti osazapanga mistake ya daladala. Mfaje palipo mistake tu ya mistake, ayi osazapanga mistake ya daladala kunena kuti mukavotere soizi. Mwaziona zimene kumene zikupitako, mukapanga masewera tonse tizagulisidwa komanso tonse tizaphedwa. Inu tangoyang'anirani nkhani ya Cyclone Freddy. Kodi kupanda azungu kapena maiko ozungulira nawo ngati Tanzania, Zambia kutithandiza ndi mahelikopita tinali ndani ife? Tikunena pano pa boma linalandira ndalama zambiri koma akulephera recovery plan. Misewu imene inachitidwa affected nthawi ya Cyclone Freddy idakalimomo. Mwachisanzo tapitani kumuloza boda kumulanje, kulimbuli uko kwa Daudi Chida, ndiye muzungulire ngati mukufuna muzipita kuchiringa simukafikatu. Mukhale ngati mukupita kwa Manyamba simukafikatu. Mukhale ngati mukupita kusuka sanje simukafikatu. Misewu kumene inasekeka yonse chifukwa Cyclone Freddy chatabwera, anazula miyala, anazula mitengo, anakumba misewu chifukwa tu amene anali Napolo weni. Ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu akumeneko okhala kuchiringa, okhala kusuka sanje, kuphatikizatu ame paja kumene kuja kuli kampu ya ame pajanso maja mahelikopita alibe, akuzunzika kopsa kuti azikagadira kumene kujako. Mizi ya kumene kujako kwanamwera, anthu akuzunzika kwambiri. Konse kuja konse tikapita palimbuli kuntunda uko, tikapita chakwe estate uko, konse kuja ngakhale sukulu ina ili pakati pa miyala, kuzungulidwa ndi miyala. Anthu akuzunzika kwambiri, koma asogoleri athu chimene akuziwa ndi kuba, angoba basi. Palibe chimene akuziwapo chokuti ati angakhale ndi nzeru kuti achite maplani okuti akonze misewu. Ndiye msewu woti umene opita kuchiringawo amene amauyendera ndiye mwe uja wamwalira uja Chilima uja, amene akukoma lero uja, amene akuchemereredwa lero uja ndi aboma. Chilima uja akati akafika pa nsonkhano anthu ndikumamuona ngati galu. Lero aboma uko amamva kumanena kuti ayi Chilima anali wabwino, was a man of integrity, amene anali ndi vision. Umangoziwa kuti koma ufiti ulipo, ufiti kunja kuno uliko, satanic iliko. Lero kamaona MCP awama akumavala ngati president wa ku Korea awa, kumaona amene aja wakusekerera, umaziwa kuti aye zonadi kunja kuno ufiti uliko. Abale anga ambiri inu simukaziwa, iyi ndi MCP. Chonde ndikukupemphani ine ngati president wanu wa anthu osauka, osazavotera so MCP. MCP ndi chipani chopsa, ndi chipani chokupha, ndi chipani chang'ona. Ana anu azalira inu mutamwalira chifukwa anthu awawa ndi anthu opsa kwambiri. Taona ni miliri imene ikubwera muno Malawi, ndiye kuti Mulungu is saying something. Koma tikuyenera tiyang'ane apapa, the writing is on the wall. Awa kuyenera azipita basi ziko lawakanika. Ondifuna ndipeze ine ndiboni kalendo sinimaopa. Olo mutachita gangi apo anthu anu ochuluka motani to attack me, mwachepa kwambiri. The DC mwana wopsa kwambiri.